Hih kum thakah pen ka lungsimah bang om den hiam cihleh, Topa in hong thaksuaksak, thaksuak bek tham lo i thuphate zong a thak ngah dih hiang. Theihtheihna zong a thak thei dih hiang. Muhna zong a thak mu ngiat dih hiang. Amen. Topa in tukum pen bang dinga hong koih hiam cihleh, tampi a kibehlap ding koih hi. The year of multiplication. Mataw. I ci thei dia? Ci ngeingai dih ni ei. The year of multiplication. Topa in a miauh ganan tong paipih dia, a pawng ganan hi lo maw? A gawm tong paipih lo dia, a khang tong paipih ding hi. Thuhilhkikna sungah, thuhilhkikna sungah, Mosi la penah bangci kiat hiam cihleh, Mosi in la a phuahna ah mi khat in a tultul zo ding ci. Mi nih in a tul sawmsawm in zo ding ci. Pasian a pia tua dan maw? Mi khat in 1000 zo le mi nih 2000 ahi ve maw? A hiang tua hi lo. Mi khat in 1000 zo ding. A hiang mi khat pai beh lai mi nih pha le bangci 10000 zo ding ci, tua mi nihna in ah. Tua hi cianga mi thumna hi le bangzah? Teng khat. Mi lina hi le bangzah? Million khat. Million 20 haksa dia, khamangthang mat nading. Million 20 haksa dia? Haksa peuhmah lo. Pasian a pen tua dana a ki bangci dia, multiply to ahi ve. A kimiauh to ngekngek ahi ve. Tua hi manin tua dinga a kiging ni Topa Kha Siangtho lawng ngiat ta hen. Amen. Kha Siangtho lawng ngiat ta hen. Kha Siangtho ngompi ngiat ta hen. Nungin tentan a lai a Bible study hong paite na thei ni na, hong pai lote a din tawm khat hong hawm leng. Covid lai pen sakol kang ci kai ve maw? Zan nitak a news ka et leh tua i kumpite na Venezuela kumpipa a matna a video te, hih ka et leh bang hong pawzal ka mu ka hiam ci ka lungsim sukha mahmah. I gengen sakol san, tu laitak sakol san ahi ve. Gal kidona maw? Tua pen kumpite na Venezuela kumpipa a va kapa a va mat madoh taka Sen pana delegate te, Sente i kusalete maw? Sen kumpi kusalete na pai na, na kimu ahi ve Venezuela kumpite tawh. Tua pen a kinosen a no zong mu kha nute video khong ki post ziahziah maw? Tua tengah Venezuela kumpipa in a min pen Nicolas ahi aw tua pa. Venezuela kumpipa Nicolas pen upa sagih lakah khat ahi ve. Nungzuite na teelna maw? Upa sagih lakah khat hi. A tawpna lamtakte amah pen Pasian nasem suak, amah upa cih pen Pasian nasem mai aw tua lai-ah maw? Upa cih pen Pasian nasem. Mi sathau nila mi ci a dam ahi ve thu ngetsak. Tua Pasian nasem in hong khang toto in amah thugen pen zong siam, Pasian nasepna zong lawhcing ahih manin amah i message pen Jesu in mudah mawk ahi ve. Hong ngiat. Mangmuhna a lian 2, a neu 6na, a neu 14na, 15nate sim leuteh. Om mawk e, bang hang hiam cih leh ama message in mite siasak ci mawk e. Mite paktatsak. Tua hangah Jesu in ka hong ngiat hi ci. Ka mudah hi. No zong na mudah manun ka lungdam ci mawk ahi ve. Thu um mite kiangah. Tua pen Jesu ahi aw gen. Tua pen pawlpi upa khat ahi. Tua phawksai kai ve. Nicolas ahi ve a min pen maw Venezuela. Hi na. Tua tengah Sen delegate te tawh a kiho cianga, tua Nicolas kumpipa in, no tu laitak na kum uh maw tawh, Sente in tu kum pen amau a dinga sakol ahi ve. Horse. Ahi a mawk, a horse mawkmawk hi lo, amau a ding bang ci hiam cih leh fire horse ci hi ve. Fire i cih pen a kang hi a, meikuang pen kang ngei lo maw tawh, meikuang pen bang ci ahi, san ahi ve, sakol san ahi ve. Tu laitak pen ko fire horse hi. Kei pen tiger hi ci pian nong ahi ve pan. Nicolas in maw, Venezuela kumpipa in, no sakol san na hi uh leh, sakol meikuang na hi uh leh, kei pen tiger hi, kei pen sahang hi. Ci kino set tua pen, a sak a pian a nuai-ah Manglai tawh om setset. Ka laisai Topa in hong phawksak lian e. I thugen ngente khial kei e ci kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Hong pai lai ding tun. Kumpi in bangteng hih lai ding. Tun Venezuela pen USA hi ta hi aw. Bang hang hiam cih leh, နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Marco Rubio in a uk ding ahi ve tun. Amah pen ယာယီ a uk ding a kikoih ahi ve tun. USA te a uk ding ta. A sawt loin Canada hong la lai ding ve. A sawt loin Iceland hong la lai ding ve. Leitung pen ummawh banga hong dai lo ding, hong puakkham ziahziah ding. Tua pen sakol san hi. Man le sakol vom hong pai ding a, tua hi ve, i Jubilee khit ciang sakol vom ah lut ta ding hiam? Topan tua ding a hong telsak ahih man a kigingkhol ding Topan thupha pia ngiat ta hen. Tua ka lungngaih kawmkawm in ah Paunak, tukum pen 2026 hi ven maw? Paunak a lian 20, a neu 26 sim dih ni ei. Hih teng suaksak mai ve vua le, mediate. Paunak a lian 20, a neu 26. 2026. Tha ngah lua kai ve, mu citciat i ve hih pen maw lamdang. Sim leuteh, a khel dan. Kum thak a lut lian, 2026 a lut lian in ah bang hong piang hi mawk hiam? Na mu kha uh hia? Sim dih ve ua. A pil kumpipa in migilote tengkhia a, khasiat loin gim pia gawp hi ci mawk hi ve. A pil kumpipa hi kha ding a ve Trump pen. Migilote tengkhia ci mawk hi ve. Khasiat vet lo, gim pia ding ci mawk hi. Tun thusit ding a New York a om kiukiu maw, Venezuela kumpi luipa. 2026 a i on na sim ve ua. 2026. Halleluiah. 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 Topa na a sep takte nambat tawh sem. Tua ahih mana Hebrew lai khawng zong amau nambat tawh tuate. En ABC cih khawng, hih cih ABC cih a sakalong pawng ziau inah. APPLE apple cih dana sim ziau. Amau tua dan lio, amau A pen nambat khat, B pen nambat nih, tua bat tuat ngeingei kuai ve. Tua ciangah kituak i sa hia? Pasian kammal khawng kituak ding a tangtawng pek a Topa na gelh diudeu, na koih diudeu. Tua ahih manin Pasian kammal tung i din nak le bangci a nuam lua hi vio. Pawlkhatte a zawng ding bekbek a leitung bek kizawng thei hi ci. A zawng thei dinga na ki-up pen a man hi, bang hang hiam cih leh zawng phot hi cianga. Ahi zong kihau thei hi ci um le a kihau ding hi. Cinaten zong kidam thei hi ci um le a kidam ding pan hi. A daupai thei loten zong ka daupai thei ding hi ci. Amen. A hoih thei loten zong ka hoih thei ding hi ci ngiat ding hi. Bang hang hiam cih leh i pianthak khit ciang Kha Siangtho om hi. Kha Siangtho hong om takte bangci Pasian vantungmi khat in cing lai hi. Kha Siangtho le vantungmi khat tawh omkhawm nai cianga a gualzo thei lo, gualzo lo cih bang om thei lo ding mawk ahi ve. Amen. Kei hoih zo kei ning cih bang lo, hoih zo ding hi teh. Tua dingah um ngiat ding hi hang. Amen. Halleluiah. Khai le i thubulphuh ahi tukum Isaiah a lian 60 a neu 22. Isaiah a lian 60 a neu 22 simkhawm ni. A ngek pen mipa minam khat suak ding a, a neu pente milianpi suak ding hi. Kei pen Topa ka hi hi. A hun a tun ciangin keimah in thakhat in hih thu ka tungsak ding hi. Thakhat a tungsak ding. Ei lai-ah pen a ngek pen cinah zong man. Tua cianga a ngek pen in minam khat suak ding ci hi. Manglai-ah New King James Version ah bang ci hiam cih leh, "A little one shall become a thousand," ci ngiat hi. A ngek a naupang, mi bang kei ei, mi ban kenteh, i upmawh loh naupang khat zong mi 1000 hong pha ding hi ci mawk ahi ve. Tua zah a khang ding ve. Amen. Tua i gen takte pawlpi mi khang zaizai ding a gen lo. Thu um mi a thak khang ding a gen hi hang. Gupngah mi a thak khang ding a gen hi hang. I mission gualzo ngiat ding ci a gen hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Hei, tua khang leh pawt mission sem nuamte zong pai ta ve. Amen. A nuai-ah bang ci? A small one, a strong nation ci. A strong nation. Mi neu khat pen minam lian mahmah khat piang ding hi ci maw. Hia Kawl lai ang sim ning ei. Kawl lai ka teikhiat khat. သူငယ်တစ်ယောက်သည် လူတစ်ထောင်ဖြစ်ရလိမ့်မည်။ အားနည်းသောသူတစ်ယောက်သည် အားကြီးသောလူမျိုးဖြစ်မည်။ Naupangno khat pen mi 1000 pha ding a ci. A thanem bangmah man lo khat pen minam lianpi ka suaksak ding ci. A hun a tunteh ci ahi aw. A hun a tunteh, a hun tung ta hi tukum. Thakhat thu in ci lai hi. Ahi nopte Topa thakhat thu ahi. Halleluiah. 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 Sun kal zan kal a Topa in hi. Tua banga nasem Pasian hi. Ei dana pek khat pek nih khol in ah, 10, 20 khol in, million 1 i ngah dong khol ci dan hi lo Pasian a. Khawl dide in ahih takteh piangsak hi. 1 million, 2 million, multi million na ci dang pai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Thuciam Thak ah zong sim lai ni aw. I lawp hia tu kum? Lawp lua kei bang maw? Khai leh Thuciam Thak ah Sawltak a lian 6 i thulu mah hi maw? I thubulphuh mah hi ei tu kum ai. Sawltak a lian 6 a neu 7. Tua bangin Pasian thu kizelin hong khang semsem hi. Jerusalem khua sungah thu um mi tampi tak hong kibehlap a, siampi tampi takin zong lungdamna thu a hong um uh hi. Amen. Siampite i up ding cih pen hamsa mahmah hi ve Jesu maw? Ahi hang tuate a up theih nadinga bang nungzuipite Kha Siangtho tawh kidim uh hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Hei, Sawltak a lian 12 a neu 24na zong Pasian thu kizelin khang semsem hi ci maw thu um mite. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in eite up ding ahih leh Topa Kha Siangtho om khin a, nungzuipite zong tua Kha Siangtho mah in mi a tul a thenin kikhelsak zo ahih leh, nang sunga om khat in 1000 kikhelsak hen o, nang sunga om khat in 10000 kikhelsak hen o, nang sunga om khat in teng 1 kikhelsak hen o, million 20 pen thakhat thu hong piang ding a, Topa in hun tung ta ing ci ngiat ding hi. Halleluiah, halleluiah. Ngaihsun ni ve ua. Multiplication pen, a miauh ganan pen a lamdan dan hong gen leng, a miauh ganan, a khang pen hong gen leng, Jesu bek Kha Siangtho tawh kidim masa hi aw. Tua Kha Siangtho tawh Jesu pen tui sungah a kiphum takteh bangmah kidim nai lo. Hong pusuak khiat lehteh Kha Siangtho hong pai in ah, Jesu pen Kha Siangtho tawh kidimsak ci. A dimpi in Kha Siangtho tawh a dimpi in hong pai in gamlakah ze-etna thuak dingin pai hi. Jesu bek Kha Siangtho tawh kidim hi. Nungzui teng teel in ah 12. Tua lo a zui pen mi 500 bangin a zui ve mah nung maw. 500 pen Jesu in an a mawk vak ahi aw. Tua 500 nupi papite i innkuanpih tengin zong a nei lai aw. Hei pawlpi inn lusi pen 40 pha nai lo hi hang, single te tawh sim leng 40 pha. 500, inn 500 bang pha leng, tua pen Jesu in bangmah sem lo, semsak lo a mawk vak ahi. Khat veivei bel gilkial a maw, buhvui khawng zut mang a ne mang uh ahi ve maw. Sabbath ni a maw. Ahi hang a tamzaw pen gilkialsak lo hi. Jesu in vak hi. Tuni in hong pawlpi mi khempeuh Jesu in hong vak ding hi. Tu kum sung vak ding a, mai kum sung zong vak lai ding hi. Hong vak sungin khol ding hi hang. Sum mawk zat lo ding hi hang. Amen. Puan nih le thum i neih nak leh lei behbeh lo ding. Mawtaw hoih khawng kidem sese lo ding. Inn nei nai lote in lei ding. Inn hoih neisate zong kidem toto lo ding. Tuate in tua nei ciang ken tua ci zaw doh, tua ci zaw doh, ku sese lo. Na lupna pi thum pi guk hi lel lai ci maw. Thupi peuhmah lo, lum zilzial lel ding tua teng. Amen. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh khuamial hun hong tung ding a, tua dingin Topa in kigin ding hong deih hi. Amen. Jesu bek Kha Siangtho tawh kidim in. Ahi zongin Jesu van a kah ding takteh Pentecost ni-ah note in Kha Siangtho na ngak un ci, Sawltak a lian 1na sungah. Na ngak un ci, Sawltak a lian 1na. Sawltak a lian 1na a neu 4, 5na ah, note in vangliatna na ngah nadingun Kha Siangtho na ngak un ci-in ah, mi 500 lakah 120 in ah inn dei tungnungah ngak in ah, thakhat thu in Kha Siangtho hong pai-in Jesu mi khat bek in na hih vo a cih pen mi 120 Kha Siangtho tawh kidim hi. Tua 120 Kha Siangtho tawh kidim lakah Peter zong pha a, 120 lakah khat bekbek in thu a gen pen mi 3000 piangthak hi. Tua pen 120 tawh miau ve ua, bangzah pha dei a, khan cihtak khang hi ci mawk hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. thu ngen ni hiang. Tunin thu kei bang tukum sung pen khamangthang 700 man ding hi lian ahi ve. Upna tawh kipulak hi. Amen. Khamangthang 700 man ding. Tukum ah gupkhiatna thu pen online ah limphata gen ding. Amen. Hei, gupkhiatna thu pen online ah tattata limphata koih ding. Mi 700 piangthak ding. Amen. Tua pen 700 pen Kha Siangtho tawh kidim leh khat in 700 man leh miauh dih ve ua, tawm lo ve. Tua mah bangin no zong ngimna tawh khamangthang man ding na hi un. Topa'n na lamdang sem ding a. Halleluiah. Hong multiply ngiat ding, hong miauh ngiat leh Topa'n hong hih poh leh thakhat thu hong piang ding hi. Tua dih Kha Siangtho ei teng zawhthawh bawl ngiat ta hen o. Tua man Peter ten khatvei a genin mi 3000 piangthak in ah, a gen kik uh takte kibehlap in 2000, 1000 cih bang kibehlap ziahziah in ah na lamdang piang hi. Tua kha pen tunin nang le kei sungah om ngiat hi. Tua Kha Siangtho nang le kei hong sulzuih ngiat hi. Halleluiah. Amau cing vantung mite zong, ei zong vantung mi a nei a cing. Pawlpi cing vantung mi nangawn a om hi. A min ka dotdot hang thei nai lo kai ve. Hong gen nai lo. Pawlpi cing vantung mi om ahi aw. Amen. Thuciam Lui sungah, Kumpite nihna a lian 4na sungah meigong nu sathau en ni ve ua. Pasian nasemte zawng na kisak luat leh lunghimawh kei o. Amen. Siampi, Pasian nasem siampi tanglai-ate zong zawng lua kisa a si uh takteh leibat hau luai mawk ahi ve siampite. Leibat hau luai cianga a tate sila dinga leiba loh zo lo hi cianga a zi le ta teng om ahi cianga nau, tano, ta pasal no nih. Leiba loh zo lo. A siampipa la si ta. A ta le tano nih om. Tua pen sumsik teng pai takteh na ta teng la ding hing. Bang hang hiam cihleh na leiba uh loh zo lo na hih manun tua tangin ah na ta uh ka sila ding uh, ka nasem ding uh la ding hing ci. A nu siampipa zi pen dah lua, kamsangpa zi pen kapin, tua laitakin Elisha a pai mu hi. Elisha kiangah, Topa aw, Pasian mipa aw, hong hehpih in, a cih leh, bang hiam na deih? Na nasempa, Pasian mipa, ka pasal siampipa, Pasian kamsangpa si hi. Tun aman leiba tampi tak nei manin a nuntak sung leiba loh zo lo ahih manin tun ka tate nih uh sila dingin leiba lohna in hong kila ding hi ci. Tua takteh siampipa in bang, Elisha in bang ci? Beel na nei uh hia? Sathau um na nei uh hia ci. Khat bek nei ung ci sawnsawn hi. Tua leh na vengte kiang va kawm vo ci. Vengteng kiangah beel um le beel kawm in ah, a inn sungah bangci bang hih ding? Pasian mipa aw ci. Tun tua na sathau bung, na sathau bing pen tua beelte ah sung o. Hi mawk a ve, thu pia. Upna tawh. Ei khat hi leng haivai ding hi. Tunin piakkhiatna khawng i gen takteh haivai sa ding uh teh, nei lo pipi koi ci piak ding? Pia ding cih ngaihsutna nei in. Ka pia ding hi cih ngaihsutna nei photphot in. Nei lo pi hang koi ci piak, ka neih ciang e na cih pen zekai lua hi. Tu mahmah na neih loh laitak a pia dingin na lungsim kibawl ngiat in. Topan tua ci koih ngiat ta hen. Meigong nu zong um lua hi. Thakhat thu-in a bing, a sathau bing la-in sungsuk hi. A sun le sathau luang ziahziah in. A dim takteh tate kiangah beel khat la uh, beel khat la uh. Tampi tak beel teng a dim takteh beel om nawn kei ei a cih takteh a tate in a gen takteh a sathau kang pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua sathau a kibung a kang nangawn a tun kik takteh a dim a om hi lai ve. Sathau teng zuakin leiba loin a tate a kham ding, a tate nuntak sung a kham ding ngah hi ci lai hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Tunin Pasian tua bangmah in hong hawh ngiat ta hen. Na haksatna teng phisian ngiat ta hen. Na gentheihnate Topan phisian ngiat ta hen. Nunga hong pai Sandro in hih Lai Siangtho ka simteh phawk kik kai ve. Nunga hong pai Sandro, ka manager pa a ciah teng gen khat om hi na. Bang gen hiam cih leh, Sandro nang na sem lai maw, dealer hong lai maw ka cih leh, hong nawn lo, ken ka dealer zuak ta, ken bangmah sem nawn lo. Ka pa si baih a cianga nuntak nuam mahmah om kha lo, na semsem a si. Kei pen na sem lo ding, ka sih leh si thei, na sem lo, om hithiat ding, zeng khan ding ci. Ka tapa ading zong a nuntak sung a khom ding ken nei khin ci ziau mawk ahi ve. Tua pen thupha ahi hong ci e. Nang zong na tapa Isaac ading a khantawn a man ding sum zong in ci e. Na tapa, ka pan zong kei ading sum zong hi ci, ka khantawn ading ci. Israel mite bang hanga pila hau a leitung a minthang hiam cih leh, amau kikhual sangin a tate a khan uh, a suah pan a sih dong a khom ding a paten zonsak ngiat ci mawk ahi ve. Tua hanga amau principle pen hoih lua cia Pasian in thupha pia in tuni ciang dong kuaman ban kei hong ci dih dih ve man. Nang zong na khang a khang a khangin na hauh nop leh na tate hauh nadingin vaihawm in hong ci hen. Tunin Topan thupha hong pia ta hen. Ei gil bek a dim dinga ngaihsun lo ding. I tate, i tute, i tusawnte gil a dim dinga ngaihsun ding hi hang. Tua pan thupha hong pai pan hi ci mawk ahi ve. Israelte tua bang hi mawk mai ve. Abraham ngaihsun ve ua. A tate ading gam teng hawmsak ngiat. A sih dong a man ding a tua. Isaac zong tua bangmah, ta teng gam hawmsak ngiat. Jacob zong tua bangmah. Topan tua bang lungsim neite thupha pia ci hi. Halleluiah. Tua din Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Matthew 14na ah, a lian 14na ah bang om hiam cih leh, naupang khat i hong puak lengleng, naupang no khat in a nek dinga hong puak ahi khomun pum nga le ngasa tawn nih. Tua pen Jesu khut tung hong tun takteh Jesu in lungdam ko in ah bangci pian mawk hiam cih, mi 5000 in ne in a khamval pen 12,000 val ci mawk. Leitung ngaihsutna tawh ngaihsun le piang thei lo hi. Ahi hang Pasian in a multiply takteh tua banga piang hi mawk hi. Naupang no khat i tawi pen Pasian in a multiply mawk hi. Khangsak hi. A khan takteh mi 5000 gai lo hi. Gai lo bek lo in ah 12,000 val hi. Tunin na neihsa pen tam kei ci ni teh, tukumin Topa in hong khangsak ding hi. Hong pungsak ding hi. A lomlomin Topa in pungsak ding hi. Tua din Topa in thupha hong pia ta hen. A um mite tungah tung ta hen. A um mite tungah tung ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa na a sep takteh tua ci sep hi maw. Abraham thuciam lui ah i la om mah bang a zahsak i thupha maw. Piancil a lian 7, a lian 12na sungah a gen mah banga thupha pia in ah bangci simsuak suk leng, na suan na khakte pen vana aksi zah, gun gei-a, tuipi gei-a sehnial zah pha ding ci ngeu mawk hi ve. Tua pen koi pan hong pai? A tapa Pasian a dinga piakhia ning ei cih lungsim piakhia a om takteh Topa nuam lua ahih manin na neihsun na tapa nong piak nuam lua hi ngei. Tun na suan na khak pen vana aksi zah cih takteh kisim zo lo ding cihna hi. Topa na piakkhiatna khawng mawk nading na sak leh hi lo, mawk na lo. Na lungsim takpi tawh sawma khat na khiatte, na lungsim takpi tawh mission a ding na piakte, na lungsim takpi tawh piakkhiatna na hih khempeuh Topan mu lua, Topan ciamteh hi. Hong piak kik takteh a zah 100, a zah 1000 ci bang hi lo hi. Ama pen tukum ciangin kilamdang hi Topa. Amen. Hong multiply dinga, hong khangsak dinga, ei upmawh hong bang lo dinga, 1000 pen million 10 zong hi thei ding hi. 1000 pen billion 1 zong hi thei ding hi. 100 pen million 1 zong hi thei ding hi. Topan a cih dandan hong piang ding hi. Tunin na innkuan sung tua thupha hong tung ngiat ta hen. Tunin tua thupha na innkuan sung tung ngiat ta hen. Halleluiah, halleluiah. Isaac zong bangci, Pasian in ah kial tunna gamah lalsak in ah kial tungin cimawh in om hi. Tua laitakin Topan na khaici omsun ne kei o ci mawk hi. Vawh o, an pawi o. A nek ding khaici pen nesak loin vawhsak hi. A vawh takteh bangci, a zah 100 atsak pong mawk hi. Guah zu lo, kuaman khai pawi thei lo. Ahi hang Topan pawi o. Haksatna hong tun laitakin Topan hi o a cih leh hi in. Na lamdang a nungah hong piang ding hi. Amen. Amen. Mite in ahi hang a om in kei ci ken. Mite hih tawh kisai lo hi. Topan hong sawl le hong sawl dan a sem ding hi hang. I sepna le Topan pungsak ding hi. Amen. Tuzing in zong Yangon a Sia Hau Thang in mission thak ding hong gen in ah na khawl phot vo. Thungen lai ni ei, Topa'n hi hen a cih leh hi thei ding hi. Yakhai gam pen nidang a i hih nop masak pen a ve maw, Yakhai gam. Yakhai gam pen i hih nop masak pen hi in ah, tun Yakhai gam pen kihong kik in ah, tua tengah a om khat om in ah mission sem ding maw. Amen. Topa'n thukimpih leh tua sem ding a, Yakhai gam ah zong. Kawlgam ah mun sagih ah koih ding, India mun sagih ah koih ding, Nepal ah mun sagih ah koih ding, Sen gam ah mun sagih ah koih ding, USA gam ah mun sagih ah koih ding. Siapi Pasian nasem ngei ci ni Kawlgam ah maw. Pawlkhat in zong dawpdawp pah ve, USA gam ah na koihte kei zong koih in ci maw. Halleluiah. Kei va pai ning koi teng hiam ci kei tai ve. A ut pen mi om ahi ve tun. Amen. Pasian nasem nuam mi a ut om tai ve. Tua munah pai dia maw. Kawlpau zong pau thei ing, Mangpau zong pau thei ing ci kei maw mau. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin Pasian in ei pen ci tawm cih dan hi lo hi. Pawlkhatte Pasian hih tengah pulpit ah sia pawlkhat hong paite na, na tawm uh hang ci-in ken tua pen ken tha ngah lo ve. Tua thapiakna pen tha ngah lo. Kei kia ka hi zo Topa na sem leh Elijah i thungetna pen Baal kamsang a za sim a za li valte na thu a nget uh hang Topa in kua dawng hi a? Amah lungsim a tuak Elijah bek dawng ahi ve. A dawn dan zong khel luai lai maw? Mei kitawh ziau a a kuang hi leh phadawm lai. Tua a kuang ding sing teng pen meihal biakpiakna pen tui sungsakin a kimah tui tosakin tui kawtpik peksak tu lai bang hi leh yi khe vuk liang ding hi ve. Ahi hang Topa thu ngen o, ngen. Topa thakhat thu van pan mei khiatin a tui teng lak kang ei. A mei lak kuang ei. Meihal biakpiakna Topa in sang mawk hi. Tunin Topa sep pen mi tam zong ut mah hang ei. Tua dan hi lo hi Topa pen. Na sungah bang om hiam hi zaw hi Topa muh nop. Amen. Upna tampi Topa in hong deih hi. A lian mahmah upna Topa in deih hi. Na neih nak le sem zo ning ei na cih a kisem zo hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ni khat ni ciangin Topa in na lamdang tampi tak hong musak ngiat ding a, hih sung pan zong millionaire tampi hong piang ding a. Amen. Millionaire hi kei le zong millionaire mawkmawk hi lo ding. Ken million khat nei ngei millionaire, millionaire mah hi e tua bel a hiang. A million, a million a khia zo deih hi ve. Tunin ah Pasian nasepna dingin million 2 kisam a ngei cih leh innkuan khat in ko million 2 pen uh ngei. A tua hi ve i deih. Million 1 tawh tu kaikai ding a bangmah lei ngam lo ding ne lo ding a, khol kei ding a, i nek sunsun ding va zong kei tua dan hi lo ei gen pen. A million, a million a pia khia zo ding. Tuate pen Mangten bang ci hiam cih leh multi millionaire ci maw. Amen. Na gei-ate kiangah multi millionaire hi ing na ci vo. No kei le zong cici leu cin tua a umte ah liak kha ding e maw en. A khate dawh kha ding e. He, thupi mahmah hi tua zong maw. Jacob zong, Isaac i tapa Jacob zong a pu Laban kiang om takte bang ci. A pu Laban in ah neu muh mawk ahi ve. Bangmah theih kei pa, khem leng kingan te ci mawk in ah khem, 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 khem ahi ve. Ahi a man pen Pasian na um in ah Pasian i thupha piak pa hi mawk ahi cia maw. Koikoi a tun hang, khuapi a om hang, khuata a om hang, kibang e Pasian thupha pen. Tua ciang mah tuucing a om in ah tua hi leh tuu a gial khempeuh pia ning ei ci pong maw, a piang ngei lo tuu ahi aw tua. Piang ngei lo khat gen ahi ve. Ei leng pu, tua bang tuu ka cin kum tua zah pha piang ngei kei ci kei ding hiam. A hiang Jacob in bang ci, a Pasian uh um hi. Ka Pasian in sem thei hi ci. A piang ngei lo ngak kiukiu mawk ahi ve lawmpan. A piang ngei lo pen um mawk ahi ve a piang ding a. Hen pen tawm khat hih stock market ah a leite bang len stock khang le bang ci. A hau ding a kium hi uh teh. Ahi a leh tun khel ding hiam, a kiat ciang zong a hau ding a kium ding hiam. Leitungah nasep hamsa lua in a company te nasep kideih nawn lo. Ahi hang na khauh lo ding a um ngiat ding. Amen. Lehtat ngiat ding hiam naupang dan a. Naupangte zong i laksak nop khat, la keu, la keu bawi ci leng la. Va la uh ci leng leh pai ve. Naupang bang upna nei ding hiam tun. Halleluiah. Halleluiah. Leitung a tuak lam ahih leh ei kahto ding. Leitung a kahto leh ei tuaksuk ding. Lehbulh ngiat ding. Halleluiah. Pasian na ding cih tua hi aw. Khelkhia mahmah hi Pasian a pen maw. A hai tawh kibang ei Pasian mite. Ken na simsim in Pasian mite a hai tawh kibang kei. Mite mah Israel mi khempeuh zong kamsangte a hai a tuat uh hi ve. Pai lanlan pongin bangman hau la hau lo, nek ding la nei lo, bangman a pai lanlan gam sungah lut zel. Khua sungah lut i awng kei pong Topan tua ci kuaman awlmawh hi lo. Mi hai a tuat uh. Ahi hang amau sang penpa, lei le van a piangsakpa thu tawh pai kawikawi na hi mawk a ve. Tunin tua ding Topan hong deih hi. Miten bang hong ci thupi kei ve aw. Topan bang hong ci cih pen thupi pen hi. Halleluiah. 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 A mi mahmah zong pung ding. A tho lo i lamte zong na hahkat un. Mi pung ding. Halleluiah. Tu zong suak ding om lai ve maw tu kum sung. Om toto lai ding. Tua bek hi lo. Khamangthang zong tampi man ding hang a, Pasian na lamdang tampi mu ngiat ding hang. Jacob in a tawpna kong gen nop. Jacob in a upna tawh, Topa muanna tawh a lungsim sungah Pasian a muan ngeungau ciangin Topan idea pia mawk ahi ve. Cikmah a theih ngei lo. Tua ahih leh a lungsim sua suak mawk. Tuute a gial khat mumusak leng hong gial lel inteh. Cikmah a piang ngei lo hi a tua. Ahi hang lawmpa in a lungsim sua suak pen bangci Pasian piak hi ding ahi ve. Tunin na lungsim sungah a suah leh Topa hong piak zong hi thei ahi ve. Mite in hi thei kei inteh ci hang hi thei hi. Gialhek kung lai in a sui in a gialsak hi. Tuute tui dawn nadingah tua phut ziau. Bangmah sep kul lo. Tuute tui dawn pai a gial mu den kei, tui sungah gial kei. Tua ciangah tuu khempeuh a gai khempeuh hong suah takte bangci gial mang a ciah pu heh leuleu mawk ahi ve. Hih pa pen bang lo khat hi ding hi ci. Deih nawn lo e pu in. A tuu a keel khempeuh a gial tamzaw hi ta. A pu sang amah hau zaw hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tunin upna i cih pen tua hi ve aw. A piang thei lo nate ah Topa in hong cih leh piang ding hi ci-a na up tentan leh piang hi pan hi. Piang thei kei ven tawh, i cihsa mang Topa in hong gen na cihsa i sia, siapan Topa in gen ci kei pong mah um keng. Na up kei leh bel piang lo mah ding ahi ve, um lo hi cianga. Topa in hong gen a takte piang takpi ding, um takpi ngen i cih ngeungau takte Topa lungdamin Topa na sem pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi mah i vekpi in dingto ni la, Topa tungah lungdam ko ni. Ki-ap ni. Topa aw, tukum in ah a piang thei lo ding, a piang ngei lo ding na lian tampi takte piang dingin ka um ngiat a, ko innkuan sungah tua thupha hong tung ngiat ding hi ci, ka um ngiat hi ci, ki-ap ngiat, thu ngen ngiat ding. Halleluiah, halleluiah.